Pakai dinas, pakai dinas. Anggota kita tadi mana?